Date 24 ni a UEFA Champion League final prediction Saikul WhatsApp group noiya ana kibol chu asei dih mi nga umin, chu Chochon Hangsing group 1 a, Mangmang Dimngel group 2 a, Kaineo Thangneo group 3 a, Haoneo Guite group 4 a, Rangsolal Singson group 5 a ahin. Hiche ho chu lottery system bol ding kiti tah jeh chun admin hon kikingansei a, tun lha a keiman kahin bol ding ahin. Hiche ajo langa paper a kahin so banga chu hiche ho sese hi amin ho kisun ahin. Hiche a kiladoh doh chu champion hi jeng ding, winner hi jeng ding ahi. Hiche ho hi langa bel sunga hin henglut kate. Khat, ni, thum, li, nga. Ai, naote ni hin first, second, third chan lah hon ding ahin. Hiche bel sunga hiche bel hi kilo ahin. Nang ka mo. Bel lang na. Ka kilo kim set hin tua hi. A first pen a hi. Ala pa hi third prize ding ahi. La ta boy khat nangin. Khat lan lang kei in peta. Hiche hi. Ka hon doh ding third prize jeng ding ahi. Oh, hiche. Haoneo Guite kiti e, third prize tai na. Abana hi, lo kil tin nang la kit ta boy. Hiche veu tin, lim kap pa nang pon tha nang kamin lang. Second prize a hi, Kaineo Thangneo, group 3 na pa ahin. Tuhin first prize ding 3 months recharge avat tai. Hiche hi thum nalai in, lim kap pa chun khat in la te mo. Akap ta lai in komin. Hiche hi in. Hiche first prize tai. Kahong in, kahong in. Rangsolal.